Yo no sabía que había parques donde los gatos están permitidos y son cuidados. Hoy me encuentro estos. ¿Me dejas? ¿Puedo? ¿Tú quién eres? Ni lo creas, hueles a perro. No te acerques. ¿Puedo? Yo mejor me voy. Son de esas cosas que digo, no lo sabía. No sabía que había parques que cuidaban a los gatos tal cual y eran del parque. O sea, no era de que las personas los dejaran ahí o les dieran comida. No, el lugar se hace cargo de ellos. Qué bonito.